Nō reira, me pēhea rā? Kei te kaha tonu te tautoko a te rohe pōti o Te Tai Tokerau i tō rātou māngai. Nō te rangi nei i tū ai tētehi hui ohorere i Kaitaia. I reira a Te Karere e whakarongo pīkari ana. Nā te taumata kaumātua o Te Hiku o Te Ika tēnei hui ohorere i karanga, hei whakapuaki i ō rātou whakaaro tautoko i tō rātou māngai. Without Hone, the party is hollow. Ki reira hara mō tātou nahi i Te Tai Tokerau, engari mō tātou iwi puta noa i te motu. Nā ngā kaipōti o te raki a Hone Harawira i tohu ki tōna tūranga. Hei tā rātou, mā rātou anō ia e pana. Kia, kia kaua hoki te, te, te Pāti Māori e tohutohu nei ki a mātou katoa o Te Tai Tokerau nei. Ko wai rātou te tohutohu ki a mātou? Nā te mea, he tohutohu ki tō mātou nei mema, he tohutohu anō ki a mātou katoa. Koirā te kōrero kotahi kei te rongohia huri noa i te rohe o Te Tai Tokerau, tae atu ki a Ngāti Kahu. Engari te kitenga atu o Hone, āhua ohorere ia i tēnei tūmomo mahi hoki. Ohorere ana mātou katoa o Te Tai Tokerau. Kua riro mā te Perehitini o te Pāti Māori tēnei kaupapa hei whakatika, nō reira i wātea ai ngā tumuaki takirua ki te mahi i ā rātou ake mahi. Engari me āwangawanga rāua ka tika. Engari ehara māku te kōrero i tēnā, engari ma te, ma te Perehitente, a Pem Bird. Engari hei tērā wiki kē wātea ai a Hone Harawira me ōna kaitautoko ki te hui tahi me te Perehitini o te Pāti Māori. Roihana Nuri, Te Karere.